lungphun lian khua hi Mizoram marchakil Myanmar le Manipur naya omni in sialkal tlang chimlam martop chhuah chhong lam athut ani akho marlam kot chua hian lungphun lian pui pui pakuangot mai akha tokin ain phun tlara heng te hi manlai mi te sul nu ni in heng lungphun zinga khonai ber phei chu Mizoram lungphun lian berangai ani a hemi choi hian akho minga lungphun lian ti ani tin heng lungphun then khata hian sangalem te thinna ni om takte le chin chiana nia ngai thei tur in ker te po a om ani lungphun lian khua hi sailo lal than khu man kum sang khazariat som kwa vel khan asa chuaka khua din ni in kum engemaw zat an om nuwa van duai thak takin aka ta a chuti lai chuan tuna kang mun kan tia hian an om ani tuna khom na lai hi mirong mun ti ani thina heta hian anon in son phei le ta a helai mun anon lu le nu hian khuang lama an kai san le a khuang lama tang chuan kum sang khat zakwa som atanga kum sang khat zakwa som pathum borvel khan anon lu phei le ta ani heti lai hian manding sap kan ti mai lal pakhat alo kala khomar lam kilometer khat vela hla a lungphuna chuan phei khok niak le sang khat zakwa som pani ti fia takin akertira chu lungphun chu tun thlengin manding lung ti alani heti lai manding sap kan ti mai local hi tu bernge ti hriat a har to a mizawin manding sap manding putara kan ti sangkha zakwa paruk vela Mizoram October sap GH Lodge hi animai thaya hemi malampo a champhai le let siam tura mi te fuya somvel tu champhai khosiam masatu kha ani a om khan le ani heng lai mun vel hi lal mun lui ni in tuna kan mun ala hi zolbuk om na thin ani